Da I bawb, a croeso i'r oedfa y bore yma. A croeso i'r rhai sy'n ymuno hefyd ar Zoom. Dwi'n gwybod bod yna pobl yn ymuno ar Zoom bore yma. Croeso i chitha hefyd i addoli gyda ni. Fe ganwn ni ymyn 24. 24 o cenwch fawr i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei chydwriaeth molienwch efo hyd, mynegwch ei ogoniant trad yr chafedig yw, mae'n ben gyriwch y diwiau, mae'n arglwydd dynor yw. 24. Dwi am ddarllen y Efengyl Iwan, penod 20, adnodau 19 i ddiwedd y benod. Iesu'n ymddangos i'r disgyblion. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwn o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofn i'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol, ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, danghosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawen ychodd y disgyblion. Meddai Iesu eilwaith wrthynt, tangnefedd i chwi. Fel mae'r tad wedi fanfon ni, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddiwch bechodau rhywun, maent wedi madda. Os peidiwch ei maddau, maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas aelwyr didamus 11 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a roedd y mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ym wythnos,
Yr ydy disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi cloi. Gan i sefyll yn ei canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fyslus, a phaid â bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld yr wyt ti wedi credu? Gwyn ei byd yr rhai a gredodd, heb iddynt weld. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a wnaeth Iesu ngwydd i ddisgyblion, nad ydynt wedi cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi cyfnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi drwy gredu cael bywyd yn ei enw ef. Bydithio Duw yr ysglythyr i ni mwyn ei enw. Amen. Dwi'n siarad rwan fel cadeirydd pwyllgor ymgynghorol cynnal, sef asiantaeth sydd yn helpu gweinidogion, gweithwyr Gristnogol a'i teuluoedd i ddelio phob math o ddibyniaeth. Alcohol, cyffuria, bwyd, gordewdra, beth bynnag ydy'r ddibyniaeth. Mae cynnal yn estyn cymorth i weinidogion, gweithwyr Gristnogol a'i teuluoedd. Ac mae yna gannoedd wedi derbyn cymorth dros y 5 mlynedd diwetha yma. Ac hefyd y stafell fyw. Mae'r stafell fyw yn agored i bawb sy'n dioddef o ddibyniaeth. Ac mae'r stafell fyw a chynnal wedi yn llythrenol wedi erbad bywyda pobl dros y blynyddoedd. Dyna ni'n ddiolchgar iawn eich bod chi fel Eglwys wedi penderfynu agor y drws i ni a addasu cefn yr adeilad yma ar gyfer yr ystafell fyw a swyddfa hefyd i cynnal. Gobeithio bydd y gwaith yna mynd rhagddo yn ystod yr wythnosa nesaf yma, ac os ydy hynny'n digwydd, mi fydd yr ystafell fyw yn agor ar ddechrau mis Gorffennaf. Mae hyn yn mynd i fod o gymorth i gannoedd o bobl. Yma yng Nghaerdydd a thu hwnt, mhob rhan o Gymru, i helpu nhw i ddygymod hefo'u sefyllfaoedd. Pob math o bobl, o bob cefndir, mae yna bob math o bobl isio help heddiw. A da ni'n ddiolchgar iawn bod chi fel Eglwys yn mynd i bartneriaeth hefo'r stafell fyw a cynnal i ddarparu y ddarpariaeth yna. Diolch o galon i chi. Fe ganwn ni emyn 554. 554. Gorfaleddwn Iesu mawr am y dydd y torodd gwawr. Bywyd newydd ddaeth i ni wedi conquest Calfari. 554.
Ni weddio gyda'n gilydd. Da ni'n diolch am gyfle, am dawelu. Da ni'n diolch am gyfle i fod yng nghwmni'n gilydd ac yn dy gwmni di. Cyn gofyn am ei ti'n ôl ddewid fod gyda ni nawr drwy'r ysbryd glân. I'n cynorthwyo ni'n yn haddoliad. I siarad â ni trwy gyfrwng yr oedfa yma. I dderbyn ein diolch a'n cariad am dofal rhyfeddol drosom. Am bob rhodd, da ni'n ei dderbyn o thlaw bob dydd. Yn arbennig bore yma am dyrodd i ni o Iesu Grist. Canis felly y carod yw y byd. Fel yr hoddodd ei unig anedig fab. Mwyn i bob un sy'n credu yn ddoef, beidio am mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Ac mae'r bywyd hwnnw yn dechrau rwan, yma ar y ddaear. Wrth i ni ddod i thadnabod i credu'n o ti, dy dderbyn di, un bywyd a ddilyn di bob cam o'r daith. A'r bywyd hwnnw wedyn yn mynd trwy farwolaeth iddyn oed i fywyd tragwyddol. Oherwydd does na ddim byd sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth y gariad di yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Da ni wedi dathlu'r Pasg a gwneud hynny mewn llawenydd a gorfoledd. Gadi'r llawenydd a'r gorfoledd yna fynd gyda ni bob dydd. Ac yn ni nawr yn paratoi ar gyfer y Pentecost. A chofio, fel y daeth yr ysbryd glân mewn nerth ar y disgyblion cyntaf. Diolch i ti am waith yr ysbryd glân ar hyd y canrifoedd. Yn newid, yn addasu, yn ysbrydoli, yn nerthu Eglwys a dy ddilynwyr. I fod yn ddisgyblion dewr a glew dros yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gweddio dros yr eglwys hon. Da ni'n gweddio dros Thomas fel arweinydd. Da ni'n gweddio dros y rhai sy'n arwain yma a dros yr aelodau. A da ni'n cofio'n arbennig cer dyfron di bore yma am y rhai sydd yn wael, am y rhai sydd mewn ysbytai, rhai sydd mewn cartrefi gofal, a rhai sydd yn derbyn gofal yn eu cartrefi nhw hunan. Cyn cynnwys yn gweddi ac yn haddoliad, rhai sydd yn ymuno â ni bore yma drwy'r cyfryngau cymdeithasol.
Diolch i ti am bob cyfrwng sydd ar gael heddiw i ledaenu'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist i bob rhan o'r byd. A da ni'n gweddio hefyd dros yr Eglwys Babyddol Rufeinig wrth iddyn nhw ddewis arweinydd newydd. Da ni'n diolch i ti am arweiniad Francis. A mi ddo sefyll yn erbyn rhyfel dros gyfiawnder, dros y tlawd, y ffoduriaid, a phawb oedd mewn angen. A diolch i ti am waith eglwys trwy'r byd heddiw. Yn codi llais o blaid y gwan ac yn erbyn y rhai sydd yn gorthrymu ym mhob rhyw ffordd. Gweddiwn os y byd cythryblus, dryslyd, da ni'n rhan ohono heddiw. Gweddiwn dros yr arweinwyr. Bydda nhw'n arwain ac yn llywodraethu nid er eu lles eu hunan, ond er lles eu pobl. Gweddiwn dros y mannau hynny, lle mae rhyfeloedd trais a gorthrwm. Gweddiwn dros Wcrain. A trafodaethau heddwch. Gweddiwn am ddatrisiad cyfiawn. Bydd yn parchu'r hawl i Wcrain fyw fel gwlad annibynnol. Gweddiwn dros bobl Gaza bore yma. A'r ffin wedi bod yng nghau bellach ers 2 fis, a dim bwyd, dim meddyginiaeth, dim byd yn mynd i mewn. Mae yna ryw obaith yn ystod y dyddiad diwethaf yma am gadoediad yno hefyd. A da ni'n gweddio dros y pobl. Da ni'n gweddio yn arbennig hefyd dros y rhai sydd yn gweithio yno o wahanol asiantaethau. I geisio dod â bwyd a diod ac ymgeledd a meddyginiaeth i'r bobl yna sydd bellach yn wynebu newyn. Sy'n garhar glwydd a bod i Netanyahu ac arweinwyr Israel. Dyn ni garhau wrth bobl Gaza. Mor anodd ydy maddau ar y ddwy ochr. Gweddiwn am gymod a thangnefedd. Felly yn Sudan a Yemen, lle bynnag y mae anghydfod a dioddefaint y bore yma. Weddiwn yn dair.
am heddwch a chyfiawnder. A mae yna bobl arglwydd yn eisiau gweddio dros nhw yn bersonol bore yma. Fyrach rai o'n teulu, o'n cymdogion o'n cydweithwyr. A dyn ni eisiau sy'n ni henwi nhw'n dawel yn y meddwl rwan. Ger dy fron di, gyngweddio dros nhw. O dy law, i achau, i adfer ac i gyfannu. Ac weddiwn hefyd dros y fenter newydd yma yn y Crwys. Gyda'r stafell fyw a cynnal. A dros y dioddefwyr hynny sy'n gaeth arglwydd rhyddhau nhw. Ac ad iddyn nhw fyw eto bywyd llawn ymhlith eu teuluoedd a'i ffrindiau. Ac yn ôl arglwydd nid i fadda i ni ein pechoda. Ti'n gwybod am yn hangen ni. Ti'n gwybod am yn cyflwr ni. Nid i fadda i ni. A helpa ni i gefnfu ar bob peth sydd yn ddrwg ac i wneud yr un sydd yn dda yn dolwg di. Gweddiwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n ceidwad. Amen.
546, nôl marw brenin hedd, a'i ffeindiau i gyd yn brydd, a'i roi mewn newydd fedd, cyfodau'r trydydd dydd, boed hyn mewn cof gan Israel Duw, a'i roi'n a laddwyd eto'n fyw. 546. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol. Roedd y gwragedd wedi dychwelyd o'r bedd i ddweud wrth y disgyblion nad oedd corff Iesu yno. Ac fod Pedr ac Ioan wedi rhedeg at y bedd a gweld drostynt eu hunan, eto doedd o ddim yn siŵr. Ddim yn siŵr iawn beth i'w wneud o'r cyfan. Oherwydd nid oeddynt eto wedi deall yr un a ddywed yr ysgrythyr bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. A dyma'r newydd am yr atgyfodiad yn dechrau lledaenu. Ac nad oedd y disgyblion yn barod i gredu ar y dechrau, chi'n cofio eu hymateb nhw i'r gwragedd, lol oedd hyn i gyd medden nhw, ac wrthod asant gredu'r gwragedd. Mae Iesu'n dod atyn nhw y noson honno. Ac mae dod wyneb yn wyneb ar Crist atgyfodedig yn brofiad nath newid i bywyda yn llwyr. Ac yn adnodau 19 i 31 o Ioan pennod 20, da ni'n gweld y newid sy'n cymryd lle y mywydau'r disgyblion wrth iddyn nhw gyfarfod â'r Crist byw. Ac wrth i ni sylwi bore yma ar y newid yna, dwi am i ni ofyn 2 gwestiwn i ni'n hunan. Ydw i wedi cyfarfod â'r Crist byw? Pa wahaniaeth mae hynny wedi wneud yn y mywyd i? Byddwn ni'n dweud mae'r adnodau yma yn sôn am y gwahaniaeth a wnaeth dyfodiad Iesu ymysg y mywyd y disgyblion. Yn wir mae Ioan yn tystio'r ffaith
fod eu bywydau nhw wedi cael ei newid mewn tair ffordd. Yn y lle cyntaf, maen nhw'n symud o ofn i ddewrder. Roedd gweld Iesu marw ar y groes i harweinydd a'i ffrind wedi bod yn brofiad dirdynol i'r disgyblion. I breuddwydion ydi chwalu, a nhwtha wedi cefnu ar Iesu yn awr ei ddioddefaint. Mewn ofn, dyma nhw'n cloi hunain mewn ystafell yn Jerusalem. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol. Mae rhaid fod yna rhywbeth yn wahanol yn ei gorff, wedi'r atgyfodiad, iddo allu ymddangos fel y gwnaeth o. Ond roedd ganddo fo gorff. Mi roedd o'n gallu dangos ôl yr hoelion yn ei ddwylo a'r twll yn ei ystlys. I drychiolaeth wahanol fo. Roedd Iesu wedi atgyfodi yn gorfforol. A eiriau cyntaf o gyfarchiad oedd tangnefedd i chwi. Mi fydda wedi gallu gweld bai'r disgyblion. Wedi condemnio'r disgyblion am eu hanffyddlondeb a'i llwfrdra. Ond na, ni dyna ffordd Iesu. Ni wnaeth â ni'n ôl ein pechodau ac ni thalodd i ni'n ôl ein trosedda. Neges tangnefedd ydy neges y groes a'r atgyfodiad, ac efengil tangnefedd fydda gan y disgyblion i'w rhannu o hyn ymlaen. Mi roedd dynoliaeth wedi cyhoeddi gwrthryfel yn erbyn Duw. Ond mae Duw, trwy groes ac atgyfodiad Iesu Grist, yn cyhoeddi heddwch i bawb. Mae ddeiant i bawb. Fydda'n credu yn Iesu. Mae Iesu'n dod atynt yn cyhoeddi heddwch. A thrwy wneud hynny, mae'n gwneud tri pheth. Yn cyntaf, mae'n codi calon y disgyblion. Mae Iesu'n dangos i glwyfau, drychwch medda fo, fi sydd yma. Dwi wedi atgyfodi, ni drychiolaeth ydw i. Does dim rhaid i chi ofni dim. Roedd y clwyfau yn dangos mwy hyd yn oed na'r ffaith mae Iesu oedd yno. Mi roedd y clwyfau hefyd yn dystiolaeth fod pris ein hachubiaeth ni wedi dalu. Am bod ni bellach mewn cymod a Dyw'r Tad. Oherwydd yr unawnaeth Iesu'r Mab drosom ni. Bu Iesu farw drosom, daeth yn fyw drachefn mewn buddugoliaeth. Ac yn nawr,
Mae o'n fyw, mae Iesu'n fyw yn ei ddilynwyr trwy yr Ysbryd Glân. Mae ymddangosiad Iesu yn codi calon disgyblion. Yn dod â llawenydd yn lle tristwch. Yr ail beth mae'n gwneud ydy rhoi comisiwn i'r disgyblion. Fel mae'r tad wedi fanfon i, yr wy fi hefyd yn eich anfon chi. Dwi wedi gorffen y gwaith. Anfonodd y tad mi'r byd i'w gyflawni. Chi'n cofio gair ola Iesu y Crwys, gorffenwyd. Wedi gorffen y gwaith. Chi rwan fy nilynwyr ym mhob cenhedlaeth, ym mhob rhan o'r byd, sydd i gario'r gwaith ymlaen o dan arweiniad ac yn nerth yr Ysbryd Glân. Lle deunir newyddion da am y groes yr atgyfodiad i bob rhan o'r byd. Dyna chi fraint. Dyna chi gyfrifoldeb. Iesu'n anfon y disgyblion allan i gyflawni i waith o. Ac allwn ni ddychmygu fod hynny wedi rhoi gwefr arbennig i'r disgyblion oedd yn yr uwch ystafell yn noson honno. Ei holl wendida. Fod rhai wedi gwadu Iesu, fod pawb o'n nhw wedi rhedeg i ffwrdd. Roedd Iesu'n ymddiried ei waith iddyn nhw. Yr un fath yn union a mae o'n ymddiried i waith i ni gweitha yn gwendida ni, a'n ffeledda ni. Nid pobl berffaith mae Iesu yn ei alw, ond pobl amherffaith fyddach chi a fi ac yn cymhwyso ni wedyn i gyflawni i waith o. Mae Iesu yn rhoi comisiwn i'w ddisgyblion i gario ymlaen i'w weinidogaeth yma ar y ddaear. Ac nid yn unig hynny'n drydydd. Mae rhoi iddyn nhw nerth i gyflawni'r gwaith. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr Ysbryd Glân. Mi fydda wedi bod yn amhosibl i'r disgyblion gyflawni'r gwaith yn ei nerth eu hunan. Mae Iesu'n anadlu'r ysbryd arnynt i'w galluogi fod yn dystion iddo. Ac ar ddydd y Pentecost, 7 wythnos yn ddiweddarach, fe fydda'r ysbryd yn dod mewn nerth i'w harfogi a'i nerthu i gyflawni ei gwaith fel disgyblion Iesu Grist. Mae'r un Ysbryd Glân i ni hefyd. Mae'r Ysbryd Glân wedi bod yn gweithio ers y Pentecost yna. Ymywyd yr Eglwys ac ymywyd i lynwyr Iesu. I'n galluogi ni i weithio drosto. Ac mae'r canlyniad wedi bod yn rhyfeddol, dydy. Bydd wedodd Iesu'n do,
Byddai'r Efengil yn mynd o Jerusalem i Judea, i Samaria, hyd eithaf o ddaear. Ac mae'r peth wedi digwydd yn dod, mae'n dal i ddigwydd, mae'r Efengil yn mynd o hyd ac o hyd i lefydd newydd ac i bobl newydd yn ein byd ni heddiw. Dydy pethau ddim yn dod i ben, na chdi. Nonsens di hynny. Mae yna fwy o Gristnogion, mae yna fwy ddilynwyr Iesu Grist yn y byd mae heddiw nac y bu o erioed o'r blaen. Ac mae'r cynnydd yn aruthrol mewn rhai gwledydd yn y byd yma, fel China ac yn y blaen. Mae Iesu rhoi nerth yr ysbryd glân i ni wneud i waith o. Sut mae'r pethau yn newid? A mae wedi disgyblion. Maen nhw'n cael sicrwydd fod Iesu'n fyw. Maen nhw'n derbyn heddwch a thangnefedd. Mae Iesu rhoi comisiwn iddyn nhw i gario ymlaen i waith o'r ddaear. Ac yn rhoi nerth ac adnoddau ysbrydol i gyflawni'r comisiwn hwnnw. I gyhoeddi Iesu fel gwaredwr y byd. Symud o ofn i ddewrder. Ac yna o angrediniaeth i ffydd. Mi roedd yna un ar goll yn doedd nos honno. Thomas. A phan ddywedodd y disgybl eraill wrtho beth oedd wedi digwydd, roedd o'n aman fawr. Roedd o eisiau gweld drosto'i hun. Os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac mewn yr wythnos, oedd Thomas yn bresennol tro yma. A dyma Iesu'n dod eto gyda'r un cyfarchiad tangnefedd i chwi. A dyma fo'n troi at Thomas. Mae ti, Thomas. Estyn dy fus yma. Edrych ar fy nwylo. Estyn dy law a'i rhoi yn fyslys, a phaid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Mae Thomas yn dydy'n cynrychioli'r feddylfryd. Eisiau profi bob peth. Di'n bosibl profi bob peth ydwch. Mae'r sgeptig yn dweud, na i ddim credu o'n i bai. Dyna agwedd llawer o'r Iddewon yn de. Roedd yr arweinwyr crefyddol. Oedd o'n eisiau Iesu brofi hyn yn doedd. Eisiau Iesu brofi hyn. Mae Thomas yn gweld yn dydy. Ac yn dod i gredu. Mae gwestiynau yn cael ei hateb. Farglwydd am Duw, meddwl. Farglwydd am Duw. Ond meddwl Iesu, a am i ti fy ngweld, rwyt ti'n credu. Gwyni byd yr rhai a gredodd heb iddynt weld.
Mae Thomas o gyfarfod Iesu yn symud o angrediniaeth i ffydd. A'r peth ola, o fywyd, o farwolaeth i fywyd. Mae Ioan yn gorffen y bennod yma trwy atgoffau ddilynwyr a'i ddarllenwyr. Mae nid profiad i Thomas a'r disgyblion eraill ar y pryd yn unig ydy bod yn dystion i'r atgyfodiad, ond profiad i Gristnogion ym mhob cenhedlaeth. Dyna pam medda Ioan y gnes i sgrifennu'r efengil yma. Mwyn i bobl ym mhob cenhedlaeth, ym mhob rhan o'r bryd, gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn iddynt drwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. A dwi am fentro dweud bore yma, na dydy bywyd yn ei holl gyflawnder ddim yn bosibl tu allan i berthynas ar arglwydd Iesu Grist. Sy'n rhaid i ni weld Iesu yn y crawd i gredu ynddo fo. Pwyslais y Testament Newydd ydy nid ar weld, ond ar gredu. Wrth gwrs allwn ni ddim gweld Iesu yn y crawd. A'r llygad yma, da ni ddim yn gallu gwrando ar clistiau yma ar y geiriau lefarodd Iesu. A gweld a'n llygaid y gwirthiau a gyflawnodd o. Ond mae'r dystiolaeth gynno ni. Dyma'r dystiolaeth yma, Ioan. Dwi wedi ysgrifennu y dystiolaeth i lawr. Dwi wedi cofnodi rhai pethau, nid y cyfan, meddwl fo, ond dwi wedi cofnodi rhai pethau am fywyd, am weinidogaeth, am farwolaeth ac atgyfodiad Iesu. Mwyn i chi gredu. Mwyn i chi weld drostoch eich hunan. Mae Iesu yn wir ydy mab Duw, gwaredwr y byd. Dyma'r dystiolaeth. Cwestiwn ydy, be da ni'n neud fo'r dystiolaeth? Y drychineb ydy, bod mwyafrif llethol pobl Cymru bore yma yn gwrthod y dystiolaeth. Mae'n hwtha hefyd yn dweud, lol ydy'r cyfan. Lol ydy'r cyfan. Beibl. Dim yn credu'r Beibl. A pan mae pobl yn deud hyn, wel, mae'n gofyn nhw, ydych chi wedi darllen y Beibl roed? Na ddo. Os ydych chi'n gwybod ta? Os ydych chi ofyn i ddarllen o? Oherwydd mae gair Duw wedi newid bywydau miliynau bobl dros 20 canrif ac yn gwneud hynny yn y byd mae heddiw. A mae'n arolwg yn does wedi wneud yn ddiweddar sy'n dangos fod mwy o bobl ifanc yn darllen y Beibl heddiw na'r cenedlaethau i blaenau nhw. Mae yna fwy o werthu ar y Beibl ar bob cyfrwng, cynnwys y cyfryngau cymdeithasol heddiw na sydd wedi bod ers cenedlaethau. Be da ni'n neud o'r dystiolaeth? Be da ni wedi neud
a beth da ni yn ei wneud o Iesu Grist. Dros 20 canrif, pan mae pobl wedi rhoi ffydd o'i hymddiriadaeth yn Iesu, mae ei bywydau'n cael ei trawsnewid. Yng ngeiriau'r Testament Newydd, maen nhw'n dod o farwolaeth i fywyd. Mae'r pethau yma, meddai Ioan, wedi ysgrifennu mwyn i chwi gredu. Mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Dach chi'n nabod Iesu Grist? Ydy bywyd Iesu gynnwch chi? Os ydy o, diolchwch o waelod calon am yr hodd amrisiadwy yma o fywyd yn ei holl gyflawnder. A hwnnw'n fywyd nad oes terfyn arno. Yn fywyd sagwyddol. Ond os ydych chi'n ansicr, dowch at y gair i weld drosoch eich hunan beth mae Iesu wedi wneud drosom ni. Bod o wedi byw, wedi marw, wedi atgyfodi, mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd newydd. Bywyd sagwyddol. Ac mwyn i chi brofi'r bywyd hwnnw, pidwch bod yn angredadyn, ond yn gredadyn. Mwyn i enw. Amen. Yr emyn i gloi ydy 562. 562. Crist a gyfododd. More'r tydu dydd, cododd i'n gwaredwr. Daeth o'r hwymau'n rhydd. 562.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.